Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Oras madihita saluhutna. Selamat hari Minggu kuasi monogeneti madihitabe. Adorang sotapuka parminggota tapahohom marohata taparadi mapikirata martangyang mahita di bagasan rohatabe.
Amen. Maredehuria 586. Marhite-hite guarni debata ama. Dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni tondi parbadia. Natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu songo poso-poso na baru tubui. Disusunadenggan na somangaci. Asalam ganda hamu marhite siani, molo tungnunga didai hamu, basar ne Tuhani. Puji hamu ma debata hagogo otai,
Olopun hamuma debatani si Jakob. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, suruma tondi parbadia turohanami, asa tarapul situ rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gandaha porsyon nami marhite-hite pakiriman na mangulu, asa toktong huingot hami, nahehedo hami musesian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, nauhehe sian namatei. Amen. Tangiho kamu ma pati ni di mata di minggu ta manuguton, di mana di enet sian 5 Musa biddu 28 ayat sia. Pahoton ni Jehovah maho, gabe bangsona nabadia, songon naong nuarihon na hiyan tuho. Molotung diradoti hoa katona ni Jehovah di Batam, jala marparangeho diaka dalanna songonima sahatna atong rak mangidugugu mahita tutuhan di bata laho mangulahon pati nai ali Tuhan di bata mangulahon naho bartu patikmi. Amen. Tatopoti madosata nagudangi diadupan ni dibata martangi yang mahita. Alea manami jala dibata nami na di banua gijang. Pargugu naso hatu dosan. Pardinggan bahasa doho. Jala rodi sa leleng-leleng na doa si niroham.
Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang beingot akka dosa nami. Ai jot-jot dohami mardosa maradopokko. Jala jot-jot dohusungguli hami rimasmu marhite sian pangalasyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sa unang paingot-ingot pangalasyon nami, asa unang alang asini roham, sa yurupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Tabigima baga-baga taringot Tuhan sesaan ni dosata, songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi hoa umarhite siya nakka dosam, jala nunga dilojai hoa umarhite siya nakka hajahatammu. Au tutu, au sadiri manelesei yakka pangalosim ala ni hadiryoku, jaladang behu paingot-ingot akka dosam, hasangapon ma di debatana di gijang. Amen. Atani debatana gabe epistel di minggu tamanoguton, imana dienet sian tolu Musa 20 ayat sada sahatu pitu tajahamamar gati sorin jala di ayat parpudi rakmahita manjaha hocca. Dungi romu sehatani Jehovah tusi Musa songonon. Iko dohonoma duhalak Israel, marani sepesian halak Israel nang sian halak dagang akan namai solat Israel. Tungsura di pelehon sian pinoparna tumolok, ikon marutang hosa ibana, ikon halak isi di tanoi mandangguri ibana mate dohot ba. Au sadiri pemanuju bohiku mangalo jol masih songoni, jalamani apon ni bana sia tonga-tonga ni bangsona, ala naung ni lehonna sia pinoparna tumoloh, asa paramuton inganaku nabadiai, dohot peleahon warhu nabadiai. Tungsura per paula isi di tanoi, hira nasodi tidak jol masih somoni, uju nama melehon ibana sian pinoparna tumolok, asal unangian uruan na ibana. Au sadiri manuju bohiku mangalo jol masih songoni, dohot mangalo dongan nasa marga, au huhut maniapon nibana, sia tonga-tonga ni bangsona, rap dohot sudena, mangihuton parmainonna, akana marmainan mangihuton ibana tumoloh. Tungsura manbalik manang hise marsuksun tuhalak panarugi, manang tuhalak partoku, asa manututon ikonau manuju bohiku mangalo jol masih somoni, dohot maniapon ibana sian tonga-tonga di bangsona. Rapita majaha dibaheni iko parbaja muna dirimuna asa akan abadia hamu ayau do jabo ubade batamunai disima sahatna martua doakan atu mangihon hatani di bata jala naupe opsa. Amen.
tidakon mahaporsiao tai songon nahina tidakon ni dongata sahaporsiao disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahuba ido ama pargugu naso hatudosan na tumapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di parbadia andorang ngaso habubuan ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni Silatus nama tetar pajal do ibana di hau binar silang na tua tubanua toru dung di tanom na mula mangulu diari patoluhon nama naik tu surgo lahutul tisiamun ni Jahuba di bata nama naik pargugu na sohatu dosani di sima ibana pa imamula sogut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di ton di parbadia. Jaladong sadahuria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen na kanabadia. Dohot di hasesaan ni dosa. Dohot di hatai na maddo. Mulak mangulu dosogot daging ni halak na mate. Dohot di hanguluan na sora suda. Amen.
Tikting di Huriata, HKBP Rawamangun, Minggu 12 April 2026. Bunga altar, Minggu Sadarion, na patupa bunga altar ima sianwik Rawamangun sada, Huriata pasahat mauliate, tuhata na mamasu-masu. Pandidian Nabadia. Minggu Sadarion, di permingguan pukul 10 WIB, di Patupado Pandidian Nabadia, tu dakdanak. Torop ni dakdanak na manjala Pandidion Nabadia, onom halak, opat bawa, dua berua. Periodisasi seksi. Hombar tu agenda periodisasi HKBP dohot haputusan rapat huria tahun 2026, patu paota marapot pemilihan seksi na adong di Dewan Koinonia, Marturia dohot diakonia periode 2026-2020 walu. Jadwal dohot hatotuan boima dijaha di Tikting digital. Parheon Sekolah Minggu. Hombar tu program dohot anggaran tahun 2026, taringot tu parheon Sekolah Minggu, patu paota maak rangkaian kegiatan jala boima dijaha di Tikting digital. Seksi dohot guru sekolah minggu asa para teateon jadwali. Ibadah Paskah dohot seminar pemuda. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, patupa ibadah Paskah dohot seminar pemuda. Huriata HKBP Rawamangun mandohoti kegiatan ini, jala utusan sian Huriata 64 halak na dikoordinir Situa Rudolf Gultom. Ibadah dohot seminar di Patupa Ima hari Sabtu tanggal 10 April 2026 waktu 8.30 1.10 WIB. Ibadah Paskah di ultima seminar pukul 10 sada 1 pukul 10 WIB. Inganan Wisma Manggalawana Bakti Komplek Kementerian Kehutanan. Pembinaan dohot pembekalan Parhalado. Hombar tu program dohot anggaran HKBP Rawamangun tahun 2026, jala lau pauli hon pakkobosion akka parhobas, di Patupa do pembinaan dohot pembekalan Parhalado nanaing di Patupa di hari Rabu 15 sahatu Jumat 17 April 2026 maringanan di Hotel Horizon Trunojoyo Batu Malang, Jawa Timur. Anggiat madenggan mardalan pembinani dohot pembekalani. Tikting naing marbagas. Tikting paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Martin Tulus Pramono Simbolon, ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Penggilingan. Anak ni Amata, Edward Hasurungan Simbolon, tubuh ninata Sri Muryanti Boru Sihaan. Dohot Orwana, Siska Adelia Boru Panjaitan, ruas ni HKBP Immanuel Resort Patubak, Boru ni Amata mengisi Panjaitan, tubuh ni Inata Tama Menanti Boru Butar-Butar. Pamasumasuon hari Sabtu 10 April 2026 di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe parsarepeon nadenggan di tonga-tongata tarlomobi di joloni tuhata. Pelean dohot udut ni buah-buah tajahama di Tikting digital na pinarade ni Huriata. Di pasu-pasu debatam akka barita masa dohot ulaun akka sipatu paota bahan sangap di Guarna. Songon 5 Tikting di Huriata Minggu Sadarion.
dameni debatana sumurung siasa luhut na roha. Ima mengaramoti ate-ate doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata di minggu tasadarion ima minggu kuasi modo geniti doho topik minggu mangulu di bagasan parangena badia. Tersurat di sada Petrus sada ayat 10 tolu sahatu 10 sada Petrus sada ayat 10 tolu sahatu ayat 10 hujaha madihita saluhutna tapai hutihutma di bagasan rohatta. Dibaheni hoho sihamuma rohamuna torangma rohamuna sadok makirim mahamu di asni roha na terbuat Tuhamu di hapataran ni Yesus Kristus. Songo dana si pangului mahamu unang mapai hutihutamu be sakap-sakap ni roha uju di haotomuna na jolo. Alai mangihuton na badiai nama johamu dohot mahamu gabe badia dinasa parangemuna aina tarsurak do badia mahamu ayau aina badia do ahu salat nari aina tarsurak do badia mahamu aina badia do ahu ido sahatna selamat hari minggu madihita amanginang dong asa porsion di bagasan Kristus Yesus nuaing nunga bongot tita tu sada minggu namargoar minggu kuasi modo geniti. Namar lapatan songo poso-poso nai baru tubuh na wasan di susu natama. Poso-poso nai baru sorang na totong uasan di susu natama naso marlaok. Seperti bayi infant yang baru saja lahir, yang selalu merindukan dan membutuhkan susu yang murni, susu yang tidak bercampur. Bohado nuaing di minggu tasadarion, di togiho kita bohado nunga matua, nunga magoda kita, alai di togiho debatamu sehita songon pese-pese poso-poso nai baru tubuh, na wasan di susu natama. Boleh hanya slide-nya saja ditunjukkan? Aso belga slide nai. Taida ma amangin ang bohado. Di jauh debatahi tanwaing songo poso-poso na baru tubuh. Bohado proses ni. Ternyata inilah sebuah proses iman. Proses na pinatudu, na pinasahat, na ni lehon ni debata tua kajol marhite-hite. Na porsea hita na mate Kristusi alani dosata jala hehe muse ibana bayan haluota. Setiap orang yang beriman kepada peristiwa salib, kematian dan kebangkitan Kristus akan diselamatkan dan hidup dalam hidup yang baru. Taida ma amanginang urutan ni liturgi tei. Bagaimana liturgi yang kita rayakan setiap minggu ini sebenarnya menjadi pedoman langkah hidup orang percaya. Memberikan pemahaman pengertian bahwa saya sekarang berada di sini. Dung tahalason. Pabahenan ni Jesusi. Marhite-hite namate ibana di hau pinar silang. Lungun rohata alai las rohata. Lungun ala ibana humokop jolma mate di hau pinar silang. Las rohata alani silang ido asa sesa dosata. Jala marolopolo mamuse todita. Dung tapai hutihut na hehe do ibana di hari patuluhon. Masuk mahita, bongot mahita, tuha matean dot hahenon. Jala dung porsea hita disi gabe songon poso-poso ne baru tubuh mahita. Menjadi ciptaan baru. Poso-poso ne baru tubuh. Ano taida pe bohana mengihut. Nah, dung di mingguon hita, minggu kuasi modo geniti, songo poso-poso ne baru tubuh.
Tu minggu naro, siang minggu no ditaruh mahita. Tu sada minggu. Coba next slide yang berikut. Oma naginorana minggu misericordias domini. Ari minggu naro. Gok asini rohani Jehovah dosa dok tanoon. Alaboa nunga mangolu au di bagasang ngolu na baru. Huidama. Dung mangolu au di bagasang ngolu na baru sebagai ciptaan baru. Huidama. Huhilalama. Gok asini rohani Jehovah dosa dok tanoon. Ima di minggu naro. Dukwilala gok asini rohani Jehovah sadok tanoon. Ahama musenahu ula. Ahama nahu patupa. Ahama nahu ida. Taidama. Di minggu dung misericordias domine. Lanjut. Yang ketiga. Ahamatahe dukwida. Gok asini rohani Jehovah dosa dok tanoon. Ahamana hulahon. Marsurak-surak maale sadok tanoon. Bersorak-soraklah hai seluruh bumi. Marjubilate mahita. Ainunga takaswida. Gok asini rohani Jehovah dong ngolukon. Gok asini rohani Jehovah dosa dok tanoon. Bahwa hidup saya ini pun penuh dengan anugerah kasih setia Allah. Karena itu saya bersorak-sorak, saya berjubilate, saya mengucap syukur kepada Tuhan. Marhite-hite ahau marjubilate. Ipataru mahita muse, tu minggu na mangihut. Lanjut nomor 4. Minggu kantate. Molo marolo polop doho amang, molo marolo polop doho inang, las roham ahama patupaumu. Didok debata endehom ma edene baru di Jehovah. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Allah. Markantate maho di ngolum. Ainunga marngolune baru ho. Dung mate jala hehe Jesusi sian hamatean. Nunga didai ho asini rohana. Songoposo-poso ne baru tubuh ho. Marolo-polopo ala di idaho. Gok asini rohani Jehovah sadok tanoon. Marhite-hite minggu misericordias domini. Jala dukoni dung di idaho gok asini roha. Marolo-polop marjubilate ho. Tadena marjubilate ho. Edeho ma edene baru di Jehovah. Hendaklah hidup kita ini menjadi nyanyian. Edene baru di Jehovah. Maka tidakon na gok asini rohani Jehovah. Sadok ngulukon, sadok pertibion. Yang berikut. Dung. Marolopolo pita, marede hita, markantate hita. Ale dipengok Tuhani do hita muse. Di minggu ada orang sohananek na tubanua gijang. Oma minggu na parpudi sebelum dia naik ke sorga. Ingok ma martangiang rogate. Ay di bagasan tangiang ido saluhut na pakokopon ni Tuhani uju na naing tarsilang ibana nang dung naing ditadikon portibion di hokop do di bagasa tangiang na alani mangulu maho totong di bagasan tangiang dung di boluso ragam akapabahenan ni debata. Siani ma amanginang. Boy talapati jamita di bagasan mingguon. Goar ni minggu kuwa si modo geniti naniene sesada Petrus 2 ayat 2. Songon poso-poso na baru tubuh mahamu nawasan disusu natama naso marlaok. Dan marlaok date bercampur. Dang boy rupani songon pese-pese ne baru seorang amanginang apalagi ibu-ibu zaman now asa songon nakeren hucap rumah asiondo stroberi. Dang boy Roma tulang na jangan stroberi to campur dengan coklat. Ro bapak na kurang mantap campur kopi dikit. Aha mana masa manginang. Kalau susu yang dibutuhkan bayi yang baru lahir ini dicampur dengan keinginan-keinginan tadi, apa yang terjadi?
Coba slide yang berikut. Asa taida. Om mana masa? Keinginan-keinginan daging mana kita susui susu yang murni. Susu yang murni itu adalah firman Allah. Hatani debata. Alai Roma keinginan-keinginan campur mado stroberi, campur vanila, campur coklat. Jala samantap bain kopi saotik. Marsahi madat danahi. Marsahi jelas. Sebab dia tidak membutuhkan campuran-campuran yang berasal dari dunia ini. Dia hanya butuh susu yang murni. Demikianlah orang yang telah tadi masuk dan bangkit bersama-sama dengan kebangkitan Kristus. Menjadi ciptaan baru. Songo poso-poso ne baru tubuh. Nawasan di firman Allah di hatani debata. Naso merlauk. Yang tidak bercampur dengan keinginan-keinginan daging. Keinginan-keinginan manusia. Hadagingonon. Haportibionon, molodang, terjadi mah, sahid di poso-posoi, jala magodang do ibana nian, magodang do ibana, alai magodang ma di bagasan parsahiton, keserakahan hidup yang gelap, emosi yang tidak terkontrol, perdukunan, pencurian, penyembahan berhala, dan lain sebagainya. Inilah campuran yang dimasukkan ke dalam firman Allah ini. Inilah hasilnya orang yang akan diciptakan ketika firman Allah, susu natamai, susu yang murni itu dicampur dengan keinginan-keinginan dunia ini. HP dihirim Tuhan ini, dang songuni nguluta. Ikon holan susu natamai, holan hatani debataido mengulu di bagasa kita dung tatada asini rohani debata. Alani tapai hut-hut mamuse. Ya slide selanjutnya. Dung mate hita. Mate hita rabdohot hama mate ni Kristus imana dia birangonate. Mate hita. Jala di pahehe hita muserap dohot haheo ni Kristusi. Di somma hita dapotan habadiaon kudus kados. Iko mangolu di bagasan habadiaon. Ala nunga hupilit hatane debata jala hupasiding. Aka hadagingon. Iko badia mahamunin na debata ayau debata mbadia. Kuduslah sebab aku Allahmu adalah kudus. Ay molo tiruan ni Kristus dohita imitatio Christi. Imago de image of God. Gambar dan rupa Allah. Molo de bata badia aupe ikon badia. Alanido di pengok de batamu sejolme badia mahamu. Ayau do de batamuna aupe badiado. Molo au de batamuna badia mahamu. Kuduslah. Ale tersungguh dia parangin ni jolma nabadia. Ahado naginoran nabadia. Asa unang gabi salah mangatusi hita lapatan ni nabadia. Yang berikut. Yang berikut. Oh dangongin na, dangong slide na. Oke. Empat orang mah. Adong do mengalapati halak nabadiaon, halak Kristen nabadia tersongonon. Masa maak kahaguturon hagaoron di tengah-tengah ni portibion. Huida do ragamnya karena masa ketidakadilan, ketidakbenaran terjadi di hadapanku. Lalu aku berdoa kepada temertangi yang mau Tuhan. Pasiding mau sian akka pangalaho si songonon. Alani saya menarik diri dari keramaian, menarik diri dari keterlibatan dunia ini. Lalu mengambil satu tempat, retreat, mengundurkan diri, bersemadi. Di biara di tempat yang sunyi, lalu di sana saya berdoa dan menyucikan diri. Menjaga kekudusan saya.
Adong do jolma na mangalapati sunguni. Alai odo na nihirim ni debata gabe halak na badia. Apakah ini keinginan Tuhan menjadi orang seperti ini yang menarik diri dari dunia ini lalu menyucikan dirinya, bersembunyi di rumahnya, tidak melakukan apa-apa, hanya berdoa dan menyucikan diri? Dangina badia. Tuhan menginginkan setiap orang yang telah menjalani proses tadi harus ikut terlibat di dalam segala perkara yang terjadi di dunia ini. Dia harus memerangi ketidakadilan, melawan kejahatan, mengambil tindakan yang benar kepada orang-orang tertindas, kepada orang-orang yang menderita, dan tetap menjaga kekudusan tanpa ternoda, tercemari oleh peristiwa yang ada di sekitarnya. Odo halak nabadia. Angarobe. Baru kirim pakai na. Ya? Omma yang di sebelah kiri, Omma norokonaki dia menarik diri. Odo perbedaan, inilah perbedaan antara orang saleh dan orang kudus. Tuhan tidak pernah menginginkan pengikutnya menjadi orang saleh. Tetapi dia menginginkan supaya setiap orang menjadi kudus, menjadi orang kudus. Yang tidak menarik diri. Paula so diboto na masa. Tidak peduli dengan yang terjadi di luaran. Alai sibuk dengan dirinya sendiri. Asik dengan dirinya sendiri. Yang berikut. Omma. Padita sitio di. Jauh basa diri do namanya pun akahalak na pasobu hajahaton. Sian epistel tayo na kisah tulumumusay. Tayo mah kelakuan ni Padita Sition. Sibuk di bana ang do bibil isikan. Ijahay bana do bibil. Sambil minum kopi bana marhempon. Alay masa akka nah kurang dengan segala kekacau balauan di sekitarnya, dia tidak peduli. Dia asik dengan dirinya sendiri. Dia pura-pura tidak tahu. Dangon na didok di debata ikon badia, bukan ini. Bukan ketidakpedulian. Tetapi harus berperan aktif. Mangalo ragam ni aka hajahaton na adong di humaliangna. Bukan asik dengan diri sendiri. Malapatan nama jahabi belau. Marjamitau, melakukan segala sesuatu sebagai hamba Allah, tetapi tidak peduli dengan penderitaan, dengan ketidakadilan dan ketidakbenaran yang ada di sekitarnya. Ya dibagi hamu amanginang padohan buti. Memang naburjudon. Oke sakesa tikia hadu karwa madoha taong namoding. Naburjudon layon utadadon dangi boton dia mabahin na denggape dangi boton naburjudon dangi boton dia mabahin na denggape dangi boton. Dia baik dakya diganggu ibana jolma dakya dipahata-hata dongan naburjudon. Tetapi cukupkah hanya burju keinginan Tuhan atas orang-orang yang telah ditebus dengan nyawanya ini? Saya dohola burju tu diriku sendiri dan saya manginang. Ikom badia mahamu. Badia namar lapatan ulah kamu mana denggan. Asihamu ma akajolma na patut sia-sian. Urupihamu ma akadongan na semardiha dia. Masuklah dalam segala permasalahan, keterlibatan yang membutuhkan keterlibatanmu. Masuk, jangan menarik diri, jangan tidak peduli, apalagi apatis kepada sekitar. Jadi sepakat kita, dang tikos na pindah turuni,
Padita sitio di slide do dah, di slide mulu di jamito takas do. Ya, tidak boleh seperti itu orang percaya. Alani taidama, ahana na yung Panginoon ni trupuhon siya kita. Slide yang berikutnya. Taidama takas, dia do ngulut tadi son amanginang. Dia do hita. Na di siamunido manang na dihabirangi. Dung tapai hutihun na kisude pabahenan ni debata terlumobi dinamate ibana jala hehe sen namatei bongo tau tu bagasan peristiwa salipi mate omar dohot hamatian na hehe omar hiti heheon na idia mahita nuaing totu tapi lima na di sabola siamuni disima hita nuaing. Alai, mari kita lihat amanginang kontennya. Kalau kita mengatakan kita berada di slide yang kanan, kita lihat kontennya. Sudahkah kita hanya menginginkan susu yang murni? Daholanido nataida talului imahatani debata susu natamai molo ido berarti nunga iko mangolu hita di gambar-gambar atau di ilustrasi dang napolay kosongoni daw alay nunga mangulu hita dia ka poin-poin para sini rohaon talului mardame patuduhon hasitongan jala si hol di hatani debata sianodo ida hita boinwaing marnida dalan haluaon hanguluan nasa liling-liling nay nunga dia do patta molo mangulu hita di bagasan odo na didok na habadiaon badia mahamu kados molo didok kados di bahasa di ringkasan kotbon takas do di surat inang paditari tadi son ahalapatan ni kados di wartatan no bodo warta digital bodo taida ta buka di sini takas do di surat nasida bahwa kados itu juga berarti marasing berbedalah engkau. Marasing mahamu siap pertibion, adul mangulumuna siap pertibion, ayaw de batamuna pe marasing do. Unang hohom mangida akka namasa di tonga-tonga ni pertibion. Nah terakhir slide-nya. Ala buat takas, bodo pinang tajaha manginangi. Ezekiel 10 walung, bodo tajaha. Rap tajaha majo. Ezekiel 10 ayat 10 rapi tamajaha. Ya. Jelas. Dari dulu sian narobi sian masanya kapanurirang pede bata dakya mangalomohon aka halak na porsea bangso na pindilit na makohom marnida akan namasa di humaliang na. Dia berkata, aku berkata engkau akan mati. Tetapi engkau tidak menegur dia akan kesalahannya supaya dia meninggalkan dosanya. Maka orang jahat itu, orang berdosa itu akan mati di dalam dosanya. Tetapi nyawanya aku akan minta pertanggungjawabanmu. Molo mate hobar jabuki amanginang. Najuk ti pardosai. Naung di dokor debata bah juga di iko mate bana di bagasa dosana alai dakku paluba taringo tu dosanai asamuba ibana mate mahobar jabuki alai sianau do tunggu ni debata mudar ni namate ai di pasobuho do tio so peduli ho so aung di haolongi ho do ngamu asi do dirim sadiri asa ditadajol maho asa angur guarmu asa marburnang maguarmu di portibion ho lani do diluli ho alai dakya di pengoto hobar jabumi keluargami todong mi dong asa huriami dong asa tohonami dong asa pakobasiomi taringo tu hasalana mate ma ibana di bagasa dosana memang alai siakodo tunggoku mudarna saya akan pertanggungjawabkan juga hal-hal yang buruk yang orang lakukan
Yang saya tahu tetapi tidak pernah saya tegur, tidak pernah saya ingatkan. Ngeri do borak do amanginang gabe si ihuton Kristus. Alani do HP di do Kristusi di do Jesusi. Ise naing mangihutonau di persuada madirina dituhuk masilaku. Dang murah-murah HP. Nah dohok do kesalahan ni do ngaku. Molo supaya hupaingot ibana sianau tunggun ni debata mudarna hosana. Ternyata menjadi orang Kristen bukan menjadi orang yang mementingkan diri sendiri na egois. Ala iko doho do mamikirhon hinariko ni dongan na asing. Ala niya manginang. Jinakin adong 25 minggu nai. Minggu-minggu setelah Paskah guara. Natotong marmudu-mudu hita. Madongani hita. Pengotok kita di bagasa 5 mingguan. Asa butul-butul hibul. Rohatanon dinanakok Yesus manadikok kita. Dinadidok ni mana borhat peau. Laho. Para dehon ingana dihamudo. Pasidohot tita disi. Tahilalah ido Tuhan. Di bagasa 5 mingguan. Hupai hutihuk mapabahenami. Dungi didokok koma borhat peau manadikok kamu. Laho para de inganan. Diau doho Tuhan. Saya masuk ke sana. Setiap minggu liturgi ini mengajak kita, membawa kita ke dalam pendalaman iman yang luar biasa. Ini akan mengubah sudut pandang kita, sikap kita, perilaku kita ketika bongot kita tu perdalanan ni liturgi ni huriata. Dan asal di Baino Namanginang, gereja-gereja Lutheran Katolik juga melakukan ini. Ya, liturgi kita hampir sejalan dengan Katolik. Sama dengan gereja-gereja Lutheran. Di sido sihol ni si Martin Luther. Lau pai huti huton. Ngolunya kana porsia unang lilu musenian. Akan na porsiaon. Songon nabinan ni huria na perjolo. Lilu ha porsiaon ni ruas. Ala nunga diselewengkan. Aka ajaran-ajaran di tonga-tonga ni huria. Selamat menjalani minggu. Kuasimodo geniti. Selamat menyambut minggu. Misericordias Domini. Gok asini rohani Jehovah do sadok nguluta. Amen. Martang yang mahita. Debata Jehovah para si roha muliate maroha nami di hale Tuhan di minggu parjolo dung ari paskaun. Di bagasan hai pason do lasni rohami mamongoti bagas joromon ale Tuhan. Nunga tutuhi lalahami. Sudah pabahena oleh Tuhan dinguluni aka manusia lumubi madina mate ho alani dosa nami. Jala hehe ho manaluhon hamatiani bain haluon nami bongot mahami tusi. Asan waing gabe songo poso-poso ne baru sorang mahami oleh Tuhan. Nadapotan ngulu ne baru natotong uasan di susu natama. Na uasan dihatami oleh Tuhan. Naso marlauk dohot hagiot ni daging pamatang dohot pertibion ali Tuhan daholan hatamido ido nahu hari kotok kami nuai jalamolo di doko ikon badia hami badia matutu hamele Tuhan alhami sihutoko alai mangido hami senasi roham patau pergugui hamele Tuhan asa manotok kami di habadiauni boy hulau kami akan adinggan hobar tu parsurum ale Tuhan dan sian diri nami sadiri ale todim to di perbadia namian di roha doho pikiran nami napatauho kami mangulahon saluhut nai Jehovah debata para siroha di bagasan tangiang namion oleh Tuhan huod diho kami ma akka dongan nami nasuboy rabdo tami marsaur di tonga-tonga di bagas joromon hinorhon yaka parsahiton nasida inang situa tirama boru pangaribuan amang situa imhaneng golan inang situa imhaneng golan berbutar-butar amang situa el atamba mang patun huta barat inang sinaga boru lubar raja dongan nami firman siagian nang songoni amang tua sirait na dirawat di rumah sakit ali Tuhan doa kadongan nami na di bagasan proses pemulihan dirawat di tonga-tonga di bagas urupi na sidale Tuhan hodo padaw ni boloni surduk ko tangamu nagok asi asam malum nasida siap persahiton paso-paso kasih pangano sinumon obat na pinangan nasida
tangannya ke dokter, para medis pele Tuhan, dok sudah perlengkapan medis, bain perhitian, hama malum ni parsahiton nasida, apuli nasida, pergugu nasida, suang-suang nang aka keluarga, nama jaga anggota keluarga nasida namar sahid, asa totong di bagasan dame, dok sonang ni roha margugu nasida, sabar nasida, lahu mengurupi aka anggota keluarga, na di bagasan parsahiton, ubok kami di bagasan tangyang nami ali Tuhan, sude perngulun ni ruas ni huriam sian poso-poso saha tulan sia, asa homa namar mudu-mudu aka poso-poso, ibur-ibur magodang di bagasan asini roham, paso-paso muna sida di aka parsikolana, asa saya sude aka proses pendidikan nasida, ditiki na lehet naung pinaradem di ngulu nasida, dapota karejo akan mangaluli karejo le Tuhan dapota rokap, akan naso dapota rokap dope, paso-paso mu marhiti-hiti pariana konon aka anak buru ni huriam, nang mardonga saripe na sahatu tikyon dang di paso-paso hodope marhiti-hiti pariana konon di tonga-tonga ni keluarga nasida, porsiado hamile Tuhan hodo sitiop anak hisu ni banua gijang banua tonga do banua toru, suang sauni nang bortian ni sahalak ina, molo di dokoko ukap maho, ukap matutu bortian ni sahalak ina, gabe inganan hasorangan ni paso-pasum di tonga-tonga ni keluarga nasida, paso-paso aka keluarga, tanumbobi aka keluarga namarukil alani aka si tahunan pergumulan, masalah ekonomi, masalah perkarejuan, masalah keharmonisan di tonga-tonga ni keluarga, todim todi perbadiama, bongot tu tonga-tonga ni rumah tangga nasida, asa dengga mapatureo mole Tuhan, sude akan nama sarsar, dot akaroha nama gargar, homa napaturehon. Jahoba debata para siroha, suang-suang dia akan nama ulang tahun di bagas semingguan, ulang tahun kelahiran, dohot ulang tahun pernikahan pele Tuhan, tuhodo pasahaton nami, asa homa na mangulu di tonga-tonga ni ngulu ni ganup ruasmu, namarlas ni roha, di partabani umur nasida, nang di ganup rumah tangga, di partabani usia pernikahan nasida, asa hot manasida marsia holongan, sahat tu, na sudah bohal nasida sian portibion, songop pada nasida, na so jadi sirang, ia so sinirang ni hamatean, ido tangyang nami, ramoti akan natutu nami, akalan sia, di bagasan hatuan nasida ali Tuhan, di leoko gajang ni umur, rabdohot gudang hangaluton, alani patau manasida pergogoi, majalo hangalutoni, di bagasan las ni roha, do dame nasyako. Hokok mahuriam do sude parhaladona, asa sada mangulahon aka ulahon pakubasion, do tohonanna, asa marsangak maho marhiti-hiti hadirin ni salhut parhalado, unang adong nanggosada siya kami, nagabe batu partutuhan di tonga-tonga ni ruas ni huriam. Hokok pamisalhut na le Tuhan, urasi hami sa salu dosa pangalason nami, jalatang yumatang yang nami, di bagasan Kristus Yesus, Tuhan si hokop pami. Amin. Mari dihita buku de onom siap itu ayat sada dok namangihut laos papungu pilihan paduahon.
jong mahita. Tapasaha mapeliata todo panidebata Jehovah martang yang mahita. Ali debata amanamina di Banua Gijang hodo harorone saluhut se leho-leho nadengkan do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat tamima sianani leho mitu hami pilihan nami tuho. Sajalo may gabiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa uparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajau mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang nisi leo-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mau lehate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajomu, say saut malomoni roham di Banua Tongosongo na di Banua Gijang, leho matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim.